26 października wspominamy świętego Fulcjusza z Pawi, biskupa. Fulcjusz Scotti urodził się w Piacenzy we Włoszech około roku 1164. Jego rodzice prawdopodobnie pochodzili ze Szkocji, co tłumaczy jego nazwisko. W roku 1186 Fulcjusz wstąpił do kanoników regularnych, pracujących przy kolegiacie świętej Eufremii w Piacenzy. Potem ukończył studia w Paryżu. Po powrocie otrzymał święcenia kapłańskie, a wkrótce potem został proboszczem kolegiaty. Cieszył się względami biskupa Gimerio, który korzystał z jego talentów w załatwianiu trudnych spraw i likwidowaniu konfliktów. Gdy skłócony z władzami miejscowymi biskup usunął się do Kremony, Fulco wyjechał razem z nim. Do miasta powrócił w roku 1207. Fulco uczestniczył potem aktywnie w synodzie, a około roku 208 mianowany został kanonikiem kapituły i profesorem teologii. Po śmierci biskupa Gimerio legat papieski wyznaczył Fulca na jego następcę, ale papież Innocenty III długo zwlekał z zatwierdzeniem tego wyboru. Zaaprobował go dopiero Honoriusz III. 11 września 1216 roku konsekrowano Fulca na biskupa. Wkrótce wezwano go, aby objął również stolicę biskupią w Pawii. Okazał się gorliwym i roztropnym pasterzem. W roku 1217 pośredniczył w sporze między Pawią a Piacenzą. W rok później interweniował w Lodi, a następnie w Modenie i Genui. W tym także czasie ustanowił w Pawii szkołę dla ubogich. Gdy w mieście znów podniesiono sprawę opodatkowania dóbr kościelnych, a Honoriusz III obłożył Pawię ekskomuniką, Fulcjusz wraz z klerem usunął się do Piacenzy. Pojednanie nastąpiło w roku 1227. Biskup Fulco zmarł prawdopodobnie 26 października 1229 roku. Pozostawił po sobie pisma, które jednak zaginęły w czasie likwidacji domów zakonnych w okresie napoleońskim. Módlmy się. Boże, światło wiernych i pasterzu dusz, Ty świętego Fulcjusza ustanowiłeś biskupem w Kościele, aby Twoje owce pouczał słowem i przykładem. Dozwól nam za jego wstawiennictwem zachować wiarę, której nauczał słowem i iść drogą, którą wskazywał swoim przykładem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, bądź nam.